county ya Nyamira nigo umuwomen representative we county yo Jerusha Mumanyi litkulia lero abakagotarera chinsemo imeye ward ya Rigoma asabaga wikirana ase kenyoro kiamenyenche amo nario manka asetaro iyo yaye Jerusha niganyara koba kwenana obokonyi bwe maguchiase ekiombe kemo ase kirenga kelio kwenekia ununyare kobaga gusira okogendera kwa magendero asensemo iyo ya Nyamira nabo niganyare kobaga kuria irangana chikogendera kobaga kubwaterana nabamenye kurwa ase county ya Nyamira ase kirenga yo gwikirania chira cha magendero cha nyarete kobaga kurira abanyamira chigakiare koba gakuria chikura Mama County na bombwate birangererio ko empower the women groups chire within Nyamira County elinde abande karaba konyora chicheki chechibese abande banyora chitente na kolengana konyora ba ku apply na endo kugani kwabo muna kuri ngo supportinde abasae ngo supportinde abalemavu nabo ngo supportinde women groups so ngona kotebando sisi ngo chichi group chiria tayari chitarebanga chigendera konya kwebanga because na lire iranga ninya ko etase bare ne bibesa birie bika serikali engete ngonya kotebanga serikali yale gwanje tomente so that kire kenyoro geikere kire kiombe geikere konyora empowerment kurwa ase ekiti yanka